Serbisyong ramdam nyo, serbisyong Tatak IFM with Idol June Ramos. Dagiti dadumapay nga damag kasi nadakamat tayon ti vehicular traffic incident nga napasama kiti Ilitia Cervantes papagayam. Nasugatan ti maysa nga laborer ken itiya backrider na kalpasan nga mawanan iti kontrol itiya minaneho da nga motorsiklo ken matinag itiya deraas iti paset itiya Cervantes Mangkayan Road iti barangay Comillas North itiya malem itiya baro nga tawen January 1 papagayam. Tiya biktima ket maysa nga 39 anyos nga laborer ken residente iti Itogon, Benguet. Ken tiya backrider na ket 21 years old may isang estudyante manipod iti Mangkayan, Benguet. Iti investigasyon itiya pulisya itiya Cervantes Municipal Police Station agarup alas 4:50 iti malem. Kabayatan itiya panagdaliasat dagiti biktima nga agpabagatan nga direksyon nga nakalugan itiya XR Honda 150 ket itiya madanunda itiya nasa nga lugar ken kurbada nga paset itiya kalsada naggandat nga overtake ti driver itiya sarsarunwen na nga lugan. No pinukasta nawan itiya kontrol itiya manibela itiya driver nga biktima ken nakaigapuan itiya pan nakatinagda itiya deraas nga da iti kaunig na nga agarup 15 nga metro. Dagos nga nagresponde dagiti otoridad ket naitaray dagiti biktima iti Ilocos District Hospital Besangpas na swerte nga naglakam-laeng nga po iti minor injuries tinagduduma paset iti bagida dagiti dua ken agdamadan nga agpapaimbag. Okay? Alakit ni agarup 15 meters detoy nakatinaganda papagayam daksanggasat niya takastoy tiya napasaran ngem pagsiatan na saan damet apo nga napakarwan. Di mat nan anay nga saan da nga napakarwan dagitoy tatandwa nga biktima. Itibiyang itiya Cervantes Municipal Police Station nga nang isang katapoy tiya rescue operation. Kadwada itibiyang iti Bureau of Fire Protection Cervantes, ti Mangkayan Municipal Police Station, ti Benguet PPO, ken iti 102nd Regional Mobile Force Battalion. Tapno ti kastaket masiguro laeng iti kinatalgedmet dagiti biktima ken nang secure iti area papagayam. So deta iti damag manipud po iti Mangkaya iti ili iti Cervantes dagitag turong apo iti Mangkayan nga kastoy matten apo iti nan anay nga napasaran dagitoy nga dua nga biktima nga nakalugan na po iti single motor. Serbisyong ramdam nyo, serbisyong Tatak IFM with Idol June Ramos.